السادة الحضور، معكم غادة حمودة مدير قطاع التسويق شركة القلعة. والحقيقة أنا طالعة بس مخصوص عشان أقدم جاست سبيكر أحب أشكره وأرحب بيه المهندس سعادة رئيس وزراء مصر الأسبق عصام شرف. أشكره مش بس على حضوره، أشكره على اهتمامه الدائم ودعمه الدائم لأفريقيا، لموافقته إنه هو يلقي كلمة افتتاحية للجلسة اللي احنا هنبتديها دلوقتي. دكتور عصام شرف مش بس أستاذ هندسة النقل في كلية الهندسة جامعة القاهرة، فبيتحدث وما بنتكلم على النقل واللوجستيات عن خبرة تامة في هذا المجال. هو أيضا رئيس مجلس الإدارة للمجلس المصري للشؤون الأفريقية، وهو أيضا رئيس مجلس الأمناء مهرجان الأقصر للسينما الأفريقية. بيشرفني حضوره النهارده، ويشرفني ان هو هيدي كلمه افتتاحيه الجلسه اللي هتتكلم عن ريفت فالي ريلويز وعن اهميه افريقيا. ودي انا عارفه موضوع هام بيحبوا، لسه كنا بنتكلم عن الحلم الافريقي واهميه النقل اللوجستيات لهذه القاره. اتفضل دكتور عصام شرف. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اولا يعني بشكر طبعا استاذه غاده على الكلمه وعلى الاجبار على الكلمه. يعني في الحقيقه انا يعني سعيد بوجود مثل هذه الانشطه، لأنها في الحقيقة بتتعامل مع أشياء كتيرة بتقع في يمكن اهتمام الواحد. فخليني عشان لا أطيل أنا هحاول أقول بعض الكلمات المفتاح اللي الواحد يتكلم عليها. أول حاجة، إحنا بنعيش، معلش لازم بقى أبدأ بالهات السياسية، بنعيش تحت نظام عالمي إلى حد ما، نظام عالمي متوحش. يمكن في معظمه لا يؤمن بالتنوع الثقافي، ويمكن لا يؤمن بحق الشعوب باستغلال ثرواتها. ويمكن من أهم المناطق اللي جديرة باستغلال ثرواتها اللي ما زالت موجودة وما زالت بكر هي أفريقيا، بجانب مناطق تانية، لكن أنا هركز على أفريقيا. فدي الكلمة الأولى اللي احنا هنا بنتكلم عليها. الحاجة الثانية، لما نتكلم على استغلال الثروات أو استغلال الموارد، التنمية، كل هذه الأمور هي في الحقيقة مرتبطة ارتباط وثيق بعملية تحويل الموارد دي إلى إنتاج، وبعد الإنتاج يكون في استهلاك، وما بين الإنتاج والاستهلاك هي خدمات الدعم اللوجستي، وهي ساعات بسميها الأنشطة الغائبة. يعني مثلا إيفنت زي اللي احنا فيه ده، هعتبر اللي أنا بقوله ده إنتاج، وحضراتكم الزبون المستهلك ليه. فيما بين كل ده أنشطة دعم لوجستي، يعني اللي بيحضر الميكروفون، الإضاءة، الكراسي، كل دي. فتخيلوا لو أنا موجود وأنتم موجودين، بدون كل الحاجات دي يبقى زي قلته. وكذلك إذن جودة الإنتاج وتكلفته وإمكانية الوصول إليه مرهونة باللوجستيات. اللوجستيات في الحقيقة، ويمكن بعض الناس تختلف معايا، لكن النقل هو جزء من اللوجستيات. إذا أخذنا التعريف إن هي الأنشطة ما بين الإنتاج، في لوجستيات الإنتاج نفسها، لكن ما بين الإنتاج والاستهلاك بيجي النقل كأحد أهم الأنشطة اللوجستية. بعض الإحصاءات بتقول إنه من التكلفة الكلية للمنتج بتيجي تكلفة اللوجستيات بتتراوح ما بين 20% في الشركات الضخمة لغاية 40-45% للشركات الأقل. بتبقى نسبة تكلفة اللوجستيات اللي هي نقل وتخزين وتوزيع وغيره والكلام ده كله. إذن احنا بنتعامل مع cost component هام جدا. إذا أحسن
تطبيقه فبيبقى الوفر كبير. وهنا انتقل الى الجزء من اللوجستيات وهو النقل، سكة الحديد، ولكن يبقى عارفين انه السكة الحديد جزء من منظومة اكتر وهي اللوجستيات. وليه السكة الحديد مهم؟ يعني انا راجل تخصصي الدقيق طرق، لكن احنا في الحقيقة محتاجين مع الوقت ان احنا نهتم بالنقل الجماعي. طب نقل الجماعي ممكن الواحد يفكر فيه ركاب، لا، النقل الجماعي يعني بدل ما انقل كونتينر على شاحنة انقل 100 كونتينر على قطر. فبالتالي فكرة النقل الجماعي، فكرة الماس ترانسبورتيشن، تمام، ديت هامة جدا. ومن هنا دي أهمية مشاريع السكة الحديد أو مشاريع النقل البحري طبعا، تمام. وده بيخليني أرجع، معلش أنا بعض الأفكار السريعة بتيجي إنه لما نيجي نتكلم عن النقل، مثلا مشروع زي ده سواء بين دولتين أو أكتر، النقل نقدر نقسمه إلى جزئين، هارد سايد وسوفت سايد. الجزء الصلب هو البنية الأساسية والعربيات، إنما الجزء الناعم فيه وهو الأهم وهو الأخطر هو الإجراءات عند الحدود، والإجراءات في تسهيل الانتقال والكلام ده كله هم. فمنظومة النقل ككل ما لا تكتمل إلا بالتفاعل بين الاثنين دول. أرجع على إن احنا في الحقيقة يعني مصر لها دوائرها الهامة جدا في أفريقيا، دايرة حوض النيل ودايرة الكوميسا ثم دايرة أفريقيا ككل، ومصر لها دور رائد زي ما ذكر ويجب أن تستعيده. وإحنا بنستعيد في الحقيقة على الأقل مع شرق أفريقيا بنستعيد دور تاريخي. يعني لو نرجع لعدة قرون سابقة كانت التجارة ما بين ضفتي البحر الأحمر، ما بين الضفة الشرقية يعني الدول العربية والضفة الغربية للبحر الأحمر اللي هي شرق أفريقيا، كانت تجارة رائجة جدا، وكانت بتتم في مواسم عن طريق الرياح. في فترة معينة الرياح بتهب من منطقة من غرب البحر الأحمر إلى شرقه والعكس، في بعديها بشهرين 3 تنعكس. فكان في تجارة، ومن هنا التجارة انتشرت بين الضفتين. المهم ان احنا اعتقد انه عامة يعني واجب علينا انه ارجع تاني اقول ان افريقيا تتواصل، افريقيا تتفاعل، مش شرط انها تتحد، مش شرط اتحاد سياسي مش وقته، لكن على الاقل يكون في مصلحة، في مصالح مشتركة، في تكامل تجاري، في تنمية اقتصادية مشتركة، وبعدين يبقى يجي بعدها أي حاجة تانية. وده بيبدأ في الحقيقة بفكرة طبعا النقل وتحت مظلة اللوجستيات، ومن هنا يجي أهمية اللي احنا بنتكلم عليه. أنا أعتقد أن الأنشطة دي هامة جدا، وزي ما كنت بتكلم مع المهندس كريم إنه واجب علينا ان احنا نوضح المفاهيم قبل المشاريع. يعني فكرة الترس الاول في حياتنا هو الفكرة دايما. فاذا قدرنا نوضح اهمية هذه المشاريع واهمية، احنا كنا بنتكلم برضو مش ان احنا نعمل مشاريع جديدة، ليه لا نفعل لماذا لا نفعل المشاريع القائمة؟ ان كل دولار بيتصرف على مشروع قائم بنحسنه بيدي نتيجة، يعني بالكوست بنفيت اناليسيز او بنفيت كوست اناليسيز اعلى بكتير من انك تعمل يمكن مشروع جديد. انما المشاريع الجديده دايما لها بريق خاص، انما تفعيل القديم دوت محتاج في الحقيقه تفكير. وانا كنت بتكلم مع المهندسه ليلى دلوقتي بقول انه يجب في اهتمامنا بافريقيا ان احنا نخرج من دائرة إرهاب التكلفة إلى رحاب العائد، إنه هذا التعاون مثمر جدا، فيجب ألا نبخل بالتكلفة لأنه العائد مضمون إذا أنفقناه بصورة سليمة. عشان أنهي إن إحنا المشروع ده وربط المينا بطرق بسكة حديد، يمكن في تقرير البنك الدولي في 2011 عن السبيشال ايكونوميك زونز في الصين
التقرير بيقول إنه هذه المناطق الخاصة هي سبب نهضة الصين، وهي كلها مناطق على الساحل ثم مربوطة بالداخل بنقل سكة حديد طبعا، عشان زي ما اتفقنا عشان الايكونوميز اوف سكيل. فالصين هذه الطفرة مربوطة بالمناطق الخاصة، وده اعتقد هذا المشروع وغيره ماشي في هذا الاتجاه. يعني انا معلش قلت كلام كتير يعني يبدو انه مش مرتبط، لكن في الاخر خالص ان التنمية والنمو حق انساني في ظل عالم يموج باللا إنسانية، وبالتالي ده واجب علينا كلنا. وشكرا. أستاذة هند اتفضلي. شكرا دكتور عصام شرف، كلمة جامعة شاملة. عندي بس تعقيب صغير إذا سمحتوا لي بيه، إنه إحنا النهاردة كلنا بنتكلم عن تعاون اقتصادي وعن تبادل تجاري، عن دعم لوجستي، عن مشاكل خاصة بالبنية التحتية، مشروعات في النقل، كلها حاجات شديدة الأهمية. أنا حابة أبص على قوة مصر الناعمة في أفريقيا اللي كان ليها دور لا يقل أهمية عن كل الجوانب اللي احنا تناولناها. وبتكلم عن مهرجان السينما الأفريقية، بتكلم عن المهرجان الدولي للطبول الأفريقية، بتكلم عن الإذاعة المصرية اللي كان في وقت من الأوقات عندنا إذاعة موجهة باللغة الأمهرية وباللغة السواحلية، علشان احنا كنا بنتكلم في الجلسة السابقة عن أهمية التواصل. بصفة خبرتي الأكثر في مجال الكوميونيكيشن والبي آر أو التواصل والعلاقات العامة والاتصال، بشوف إنه يمكن الإذاعة الموجهة كان باللغات المحلية الأفريقية كان ليها دور كبير. أتمنى إنه القائمين على الأمر يفكروا في استعادة هذا الدور. النهاردة احنا في عصر الفضائيات، وشايفين إنه كتير من الدول بتحرص على إنها تتواصل معنا إحنا حتى من خلال فضائيات متخصصة موجهة للمنطقة العربية بعينها، زي روسيا اليوم، زي فرانس 24، زي غيرها. أنا بدعو من هذا المكان وفي هذا الحدث المهم وفي هذا التجمع المعنيين بالأمر إن هم يفكروا في إنشاء آلية، قد تكون قناة فضائية موجهة، برنامج يوجه إلى الدول الأفريقية باللغة السواحلية، باللغة الأمهرية، بغيرها من اللغات، لتحسين التواصل، وتبقى قناة مفتوحة للتواصل ما بين مصر وما بين الأشقاء الأفارقة. شكرا على الفرصة للمداخلة. شكرا. شكرا لحضرتك. دلوقتي نبدأ الندوة سكك حديد ريفت فالي، وهتنقسم إلى عدة محاور: استثمارات شركة القلعة في شرق إفريقيا، برنامج تطوير وإعادة تأهيل سكك حديد ريفت فالي. بعدين هيقوم بهذا الجزء المهندس الأستاذ كريم صادق. تاني جزء سكك حديد ريفت فالي، نبذة عن محطات تطور الشركة ومؤشرات الأداء الرئيسية، الأستاذ أندرياس هينل رئيس قطاع التسويق والاتصالات بشركة سكة حديد ريفت فالي. وأخيرا منظومة نقل متكاملة، أعمال المناولة والدعم اللوجستي بواسطة شركة شرق إفريقيا لخطوط السكك الحديدية وخدمات الدعم اللوجستي، وهيقوم بها الأستاذ أندرياس هينل رئيس قطاع التسويق والاتصالات. بعد كده هندي فترة أسئلة وأجوبة، ونتمنى طبعا تتفاعلوا معنا. شكرا. اوكي فاين. اوكي. انا هحاول ما اطولش في الجزء ده. انا بس هعمل البرزنتيشن نفسها معموله بالانجليزي ومتقسمه 3 اجزاء. انا هقوم بالجزء الاول وهغطيه باللغه العربيه كشرح. الماتيريال نفسه معمول بالانجليزي. هو طبعا جزء من المدخل اللي عايز ادخله اللي قاله الدكتور عصام شرف على انه لازم الواحد يبتدي الاول بالفكره. احنا كشركه القلعه اهتمامنا بالنقل عموما، واحنا شغالين في استثمارات في النقل من قبل ريفت فالي ريلويز في النقل النهري في مصر،
وفي إدارة مواني نهرية وفي شحن وتفريغ بحري من فترة. هي الفكرة كلها مربوط بتنافسية أساليب النقل الثقيلة مقابل الأسلوب اللي احنا معظم مجتمع الأعمال في مصر تعود عليه، اللي هو النقل البري بالعربيات النقل. أسواق معظم دول جنوب الصحراء الإفريقية عدت بمرحلة تعديلات هيكلية في التسعينات اقتصادية، ونتج عنها أن أي أنواع من أنواع دعم الطاقة كانت موجودة في هذه الدول ما قبل التسعينات gradually يعني تدريجيا تم إزاحتها، وأصبح النهاردة سعر الطاقة في أفريقيا جنوب الصحراء هو سعر عالمي بيدخل فيه تكلفة النقل، لكن ما فيش فيه تدخل في التسعير، وبالتالي تكلفة النقل في افريقيا عموما اغلى من مصر. وده طبعا يعني مش معلومة جديدة، والقطاع الصناعي في مصر والتصديري فهمه كويس جدا، لكن اسبابه الرئيسية في ذلك تتمثل في اتنين: انه سعر الطاقة مش مدعوم وبالتالي هو سعر عالمي، وبالتالي بيتأثر صعودا وهبوطا بارتفاع اسعار الطاقة. ونمرة اتنين ان البنية التحتية للنقل النهري للنقل في افريقيا جنوب الصحراء تعاني من بقدر لا تعاني من مشاريع جديدة بقدر ما تعاني من اهمال ما يتم انشاؤه من شكل صيانات وتوسعات، فبالتالي بيحصل تدهور سريع لهذه البنية التحتية. احنا لما جينا نبص على ريفت فالي ريلويز كان القرار الاستثماري مبني على معادلتين بسيطة جدا، معادلتين بسيطتين. المعادلة الأولانية انه التكلفة المتغيرة الرئيسية في النقل هي الوقود. بالنسبة للنقل البري التكلفة المتغيرة اللي هي الوقود بالنسبة لإيراد أي نشاط نقل بري 70 ل 75%، بالنسبة للسكك الحديدية 30 ل 35%، للنقل النهري من 15 ل 20%. ف يعني كان واضح تنافسية هذا المشروع بالنسبة لنا مقابل المنافسة الرئيسية اللي هي من الطرق من النقل البري. الجزئية الثانية كانت طيب احنا الجزء الغير تنافسي في السكة الحديد هو انه بيتحمل بأعباء صيانة وتكاليف ثابتة في شكل عمالة كبيرة مختلفة عن أي نشاط نقل بري. طبعا نشاط النقل البري يعني يتميز بأنه عادة يعني اللي بيدخل تحت البند سمول انتربرايزز، عربية وعربيتين مملوكين لأسرة وبيمارسوا هذا النشاط، فطبعا ما فيش أي نوع من أنواع المصاريف التكاليف الثابتة في القصة. فكان التحدي الثاني إزاي نقدر نطلع بطاقة النقل عن طريق RVR لمستوى يغطي مصاريف الثابتة بتاعته. وده ملخصه هم أول 6-7 سلايدز اللي هي ايه اللي عملناه عشان نرفع طاقة النقل في RVR، نرفعها كأمان، نرفعها طاقة متحركة، وبحيث نقدر نزود ما يتم نقله عن طريق السكة الحديدية في هذا الكوريدور المهم. RVR عندها ثلاث أنواع من الأنشطة. نقل بضائع وهو النشاط الغالب، 97% من إيرادات الشركة جاية عن طريق هذا النشاط. مالتي موديل اللي هو الحلول اللوجستية الشاملة اللي هو بتشمل خدمات تفريغ وإخلاء جمركي في مينا مومباسا حتى الوصول لباب مصنع أو مخزن العميل بكومبينيشن من سكة حديد ونقل بري للجزء الأخير من الرحلة الذي لا يصل إليه السكة الحديد. آخر حاجة في النشاط إن احنا بنشغل بالتالي احنا دلوقتي 3 رحلات أسبوعية من مومباسا لنيروبي، ده نقل ركاب طويل، وبنشتغل رحلات يومية من ضواحي نيروبي عاصمة كينيا إلى داخل نيروبي وسط المدينة، وبصدد ان احنا نبتدي الخدمة دي في كامبالا عاصمة أوغندا. البرنامج اللي اتحط علشان نطور ونكبر قدرة السكة الحديد ونعمل يعني استثمارات متأخرة عمرها 30-40 سنة كان لازم تتعمل في الصيانات وبعض إعادات تأهيل بالذات في الجرارات والعربيات.
وصلنا لرقم عن طريق بالتعاون مع بعض المتخصصين الى الرقم اللي محتاج يتصرف هو تقريبا 300 مليون دولار، 287 مليون دولار. ال 287 مليون دولار دول تم تمويلهم بالشكل المعروض ده، 164 مليون دولار قروض، وتقريبا 106 مليون دولار من المساهمين، والباقي من التدفقات الماليه للشركه. المقرضين لهذا المشروع كلهم مؤسسات تمويل تنمويه، وبالتالي خدوا نظرة تنموية لهذا المشروع. أنا بتكلم على مؤسسات البنك التنموي الأفريقي، المعونة الألمانية، المعونة الهولندية، البنك الدولي متمثل في الIFC. قلعة هي المساهم الرئيسي، لكن معنا مساهمين آخرين هم برضو نفس هذه المؤسسات داخلين جزء قرض وجزء مساهمات. الخطة الاستثمارية كانت بتقوم على ان احنا نحاول نستثمر. طبعا احنا بنتكلم النهارده على 287 مليون دولار، ده في مجال السكة الحديد لا شيء، لان انت النهارده عشان تكلف خط طوله 1300 كيلو لو هتبنيه من اول وجديد، انت بتتكلم في كيلو. ال 287 مليون دولار اللي احنا بنصرفهم دول غالبا محتاج 4 مليار دولار عشان، او 5 مليار دولار عشان تعمل نفس تنشئ خط جديد. فاحنا التوجه بالنسبه للاستثمار ده كان احنا نحاول نستثمر بذكاء شويه، بمعنى احنا بنحط الاستثمار في الحته الاضعف في الشبكه، ده بالنسبه للبنيه التحتيه، في تغيير قضبان حصل، في كباري جديده اتبنت، ده بالنسبه للانفراستراكشر. بالنسبه للقوى المحركه اللي هي الجرارات وعربيات النقل، تم عمل برنامج اعاده تاهيل ما يمكن اعاده تاهيله، وبرنامج تجديد بمعنى ان احنا بنجيب جرارات جديده، ده تم خلاص، كانوا 20 جرار، وعربيات ناقله جديده، ده برضو هنعرضه في السلايد اللي جاي. ثالث حاجه مهمه كانت التركيز الشديد على ميكنه نشاط النقل ده، ميكنه اداره الاسطول، الحركه، متابعه البضائع فين. طبعا ده بيتم على مراحل، والنهارده RVR غالبا الشركة الوحيدة في افريقيا بره جنوب افريقيا اللي عندها ادارة مركزية مميكنة، يقدر يوقف القطر في اي حتة على الشبكة من اوضة في نيروبي بيديرها 4 انفار. احنا نظريا نقدر نشغل سكة حديد في مصر من هذا المكتب ده في نيروبي، لان الاتصال بيتم عن طريق قمر صناعي، وبالتالي ده ساهم كتير جدا في تحسين مستوى الخدمة، متابعة في الامان في الربحية. ده سناب شوت كده من بعض المشاريع اللي تمت. إعادة تأهيل 366 كيلو ما بين نيروبي وكامبالا، استثمار كبير جدا في التدريب والتأهيل. الترين سيميليتور ده جهاز محاكاة لكابينة زي بالظبط الطيارات لكابينة جرار، ده النهارده شرط أساسي لأن أي حد يسوق قطر في الأسطول بتاع RVR لازم يمر خلال هذه التجربة وينجح، في جزء أكاديمي وجزء عملي. إعادة تأهيل 50 جرار وشراء 20 جرار، إعادة تأهيل 3400 عربية، وميكنة صيانة الخط عن طريق الميكنة تتحول من عمل يدوي بحت 100% إلى مميكن. ده جزء تاني من بقية المشروعات اللي تمت. تغيير 146 كيلو قضبان جديدة، بناء 9 كباري، افتتاح الخط الشمالي في أوغندا اللي ما كانش شغال لمدة 25 سنة، وتم تسيير أول قطر فيه. ده الخط ده بيوصل، ده خط فرعي بيوصل لمدينة اسمها جولو في شمال أوغندا على بعد 95 كيلو من حدود جنوب السودان. واخيرا ده منظر السلايد الاخير، ده منظر السنترال كنترول روم بتاع RVR. الشاشات دي كلها عباره عن حركه قطارات، وبنقدر نسيطر عليها ونتحكم في ايه اللي يمشي وايه اللي ما يمشيش من الغرفه دي. ده فوكس اكتر على الميكنه. المركز الرئيسي غرفه التحكم دي متصله بالكليرنس في المينا، بجزء الكوميرشال اللي هو مستر هاينل هيتكلم عليه، بالجرارات نفسها عن طريق جهاز متلقي في كل جرار. عمليات المناوره بتتم بنفس الشيء. فالخطوه الجايه اللي احنا هنوصلها ان احنا هنوصل لمرحله ان احنا نقدر تراك كونتينر على الشبكه دي احنا والعميل، يعني بحيث ان العميل يبقى عنده اكسس. العميل ده في اي حته، يعني في اي مكان يقدر عن طريق الانترنت يخش بباسورد اكسس، يعرف
الكونتينر بتاعه فين دلوقتي، رقمه فين، على انهي قطر في انهي سيكشن، واي تعديلات على مواعيد الوصول. دول ال20 جرار الجداد اللي اشتريناهم من امريكا. دول اخر دفعه، اخر 3 جرارات وصلوا من شهر ودخلوا الخدمه، فده كان اضافه كبيره للاسطول. دي بعض المشاريع اللي احنا عملناها. انا هوريكم سناب شوت سريع كده للنتائج، لبعض المؤشرات النتائج التشغيليه اللي عملناها. الشارت دي بتبين عدد الانسيدنتس، عدد الحوادث هنا مش حوادث هنا بمعنى اي حاجه تؤدي لتوقف الحركه على الخط. ممكن عربيه تتقلب، ممكن في جرار يقف لاي سبب من الاسباب. الشارت دي عباره عن العدد في لكل مليون طن كيلومتر. فطبعا كل ما الحركه بتزيد، وده هتشوفوه في السلايد اللي بعده، المؤشر ده اهميته اكبر بكتير من النزله دي، لانها جايه مع تضاعف في حركه النقل وفقا للمقياس اللي هو نت طن كيلومتر، هو المقياس اللي بيستخدم في النقل، اللي هو طن البضاعه المنقوله لكيلومتر مسافه. دي زيادة طاقة السحب أو طاقة الجرارات عندنا. تقريبا ضاعفنا طاقة السحب. ده تقريبا يعني المعادل ليه في السيارات، لو تحبوا تسموه قوة حصان، لكن ده التجميعي بتاع أسطول الجرارات الموجودة في RVR. أسطول العربيات ب3 أنواع، اللي هي الفلات واجنز، الهاي سايدد واجنز، والتانك واجنز. برضو التغير. والشارت دي قبل المشروع الجديد اللي احنا بنعمله، ان احنا بنشتري النهارده تقريبا 500 عربيه فلات واجن جديده من الصين. تم التعاقد وشغالين في السداد، ومتوقعين الدفعه اول دفعه توصل اخر الشهر. وده بالذات المشروع ده مهم قوي بالنسبه للكونتينرز وبالنسبه للمصدرين المصريين، لانه ده هيدينا ميزه تنافسيه كبيره جدا على التراكنج. ده حجم البضاعة المنقولة طن كيلومتر من 2012 لحد النهاردة. المشاريع كلها ابتدى الصرف فيها في نص 2012. تقريبا 70% زيادة في الطن كيلومتر اللي هو معيار المنقول بالمسافة. نبذة سريعة عن المواعيد التسليم بتاعت ال 480 عربية، وأنا هنقل الحوار دلوقتي لمستر أندرياس هاينل، هيدي باك جراوند على أهمية العربيات دي بالنسبه بالذات للكونتينر بيزنس، وهيبتدي يتكلم على جزء التسويقي وجزء التنافسي بتاع RVR. اندرياس. Good afternoon, everybody. Honored guests, ladies and gentlemen. Thank you very much for coming. Kareem, thanks very much for introducing me. First of all, I'd like to say thanks for taking your time. Everybody's busy. We all have jobs to attend to, so it's very important that you could come today. I believe this is a start, a very important event for us to kick off and try and increase trade between East Africa and Egypt. I myself have been in Cairo for the last 3 days. This is actually my 3rd trip to Egypt. Unfortunately, over the last 2 years I've been coming here, I have yet to experience any of your rich history and culture. As any businessman, you arrive in a country, you go to a hotel, you go to an office, you go to a hotel, you go to an office, and you don't see anything else. So far, just the image of Egyptian culture exists only in pictures for me. So I'm hoping that on my next trip, by the kind permission of my shareholder, I will have some more time to experience more of your cultural history and immerse myself a bit more into a culture. And maybe, just maybe, I might even get a day on the beach in Sharm el-Sheikh. And I can work on my suntan. That'll be very nice. As Kareem has mentioned, RVR, we've gone through a very intense period of the last 5 years of investment in our infrastructure, in our services and operations. And what does it all mean? What's the end result? Railways, being a heavy infrastructure business, requires massive investment in order to turn an ailing business around. We've done that, we continue to do that, but we've come to a point in our transformation whereby we're kicking on now, and we're moving on to the next level. Kareem finished off by mentioning the procurement of these new wagons.
These new wagons, which we're hoping to receive the first batch, will be arriving towards the end of this year, the first 120 of 480 new wagons. It's a massive game changer for our network in East Africa. It'll essentially mean that we can carry much heavier products, which will distinguish us from what we do or what road transporters do and what we do on the rail. It'll increase dramatically security for your goods in transit. It'll also create great efficiencies both in the loading, offloading, and the turnaround and speed of the movement of your potential exports and imports to East Africa. And of course, the end result, it'll make a big contribution in your bottom line, your cost. At the end of the day, we're all here to make money to try and increase the profitability of our businesses. And so this is what basically it'll hit your pockets in a more positive note. And this is where we're trying to aim to try and improve our efficiencies and create some commercial advantages to use the rail. Our business consists, in the freight side, and I'm going to focus a bit on the freight side, consists mainly of raw materials for manufacture and also some finished goods as well. Our main focus is goods coming in through the port of Mombasa or going out through the port of Mombasa and operating through to the inland countries from Kenya itself to Uganda, Rwanda, South Sudan, and to some extent Eastern DRC. Now, we currently move various forms of cargo. We move steel products for steel manufacture in those East African countries. We move raw crude oil for vegetable oil manufacture. We move finished goods. A lot of commodities come in particular commodities from Egypt, such as sugar, rice, tiles, building equipment, chemicals. So we move various types of cargo. But what we've tried to do to create greater efficiency in our business and to give our customers greater flexibility is to convert our fleet. We found that the most efficient system is to use flat wagons. Flat wagons essentially is what you would see carrying a normal standard container. So by converting the sort of 4 or 5 different types of wagons that we've had in the past to a more unitized basis, it gives us greater capacity and greater efficiency. As Karim mentioned earlier, we run the railways both in Kenya and Uganda. The network runs the main line from the port of Mombasa through the hubs near Nairobi, which are steel hubs, grain hubs, through the border area in Malabar and into the capital city of Kampala in Uganda. We also have a northern branch line, which branches off from the border, heads to about 100 kilometers south of the South Sudanese border, heading towards Juba, and then carrying on to Pakwach. This is a lesser capacity line, but something that we're working on to increase capacity in the near future. As you know, oil has been discovered in Lake Albert and Pakwach, and it's something that we hope we can contribute to the development of that oil field in the future. The volumes in our business, it's all about the numbers. We've invested heavily, so we want to see continued growth. Over the last 2 years, we've had year-on-year a 20% growth in our tonnage that we move from Mombasa. We're currently moving somewhere in the region of 1.6 million tons a year of freight up and down our network. By the end of next year, we hope to be closer to 2 million tons of freight. And that's through provision of better efficiency in our service, and of course new assets and improvement of the assets that we have. This is just to give you a bit of an indication of, I've taken a snapshot of the container market in 2014 in East Africa. As you can see, in 2014, just about 500,000 TEUs, containers, came through the port of Mombasa. Out of that share, about 300,000 remained in Kenya. The second largest market in East Africa is Uganda, which of course we serve directly. A new growing market, which still has its ups and downs due to the political situation, of course, is South Sudan. But because of the situation, they also have large requirements, materials, products, raw materials, and finished products. Eastern DRC is an area that we hope to grow more, of course a rich mining area, and that also receives a certain amount of attention in terms of business. And we also serve customers in Rwanda and Burundi, and to a lesser extent in Tanzania. I've been speaking to some customers before and during this event. And you know, we're all business people. We all want to know what the bottom line is, and people always asking, what's the price? What's the cost? How much does it cost? How much money am I going to save? And so what I've done is given you a snapshot of what a container costs to move from the port of Mombasa
to aid to the port, to the city of Nairobi and the city of Kampala. So you take a 21-ton, for instance, 20-foot container, which is probably quite a standard size weight of product, would cost you $600 at its present cost. And to Kampala, the same container about 1,350, which is about 1,300 kilometer distance. Now, of course, these numbers seem quite high. They are still an improvement on the road costs, so they're probably about 10% cheaper than what a road transporter would charge for the same unit. But what we're hoping to achieve, as I mentioned earlier, with our investments, and particularly, and this is very important, particularly the new wagons, which are a game changer for us, is that we will be able to have a much more efficient service because we will control also much of the loading and offloading ourselves. And of course, when we'll be running longer trains with the new wagons, which means instead of having a train with 25 wagons, a locomotive with 25 wagons, we would have 2 locomotives carrying closer to 35 wagons. Now, with all that sort of increase in efficiency, there's an increase in the bottom line and the cost, or decrease rather. So at the end of the day, we're going to be lowering the cost of doing business for your businesses, both inbound and outbound, in Kenya, in Uganda, and of course to the neighboring countries. We do look at contracts, we do look at customers who have various requirements for volume, and of course prices are negotiable depending on what sort of amounts of cargo we're talking about. And of course some of my team are present here, you can speak to them, and communication is welcomed, and any inquiries that we can help you with, we would look at how we could cater a costing solution for you. Now, we have a lot of partners in the shipping and logistics sector, so we're actually nothing without partners. Some of them are actually our clients, and some of them we provide a service for them, or they provide a service for us. Many of you are here, many of you are represented here, the shipping lines, freight forwarders. We work together for you. We are an asset for your business, and we believe we can help your business, both as a service provider and in some cases even as a client. So we'll take the opportunity also after this event, and this is, we hope, one of many events in the future where we can engage and try and increase the business for both East Africa and Egypt. Other clients that we're currently involved in, we are major transporters of grain, for instance, and grain products, wheat, sorghum. We transport currently 50% of that business to Uganda. We are transporters of cement, large transporters of commodities such as sugar, rice, pasta, food products, and of course now growing part of our business is transportation of petrochemical products, so diesel oil and petroleum products as well. So we have a varied portfolio of clients, and what we're trying to do is to have our existing customers and potential customers understand the future of rail and the potential for savings. What I'm going to do is, from here, I'm going to go on to another presentation quickly, which is perhaps someone who is more technically inept can help me out here. Oh yes, I think I found it. It's okay. It's okay. Thank you. As I said, we run the railway, but the railway stops and starts in a fixed location. We have customers who have requirements beyond those. So what we call a first mile requirement and a last mile, i.e. bringing the product to the rail head and from the railhead to the next location. Because of this requirement, we created a company a couple of years ago called East Africa Rail and Handling Logistics, which is essentially the logistics arm of Rift Valley Railways. The same shareholders, same management team, but providing add-on services, value-added services that can provide our customers with an end-to-end solution. Because, for instance, customers sitting here in Egypt require other services. How does the product get to Mombasa? How does the product get from the railhead in Nairobi or Kampala to the final destination? And so this entity was created. The services that we provide are varied, very much like a freight forwarder. But for those freight forwarders that are present, do not fear. We're not a competitor. We're here to help, to add value to our business. Services from pre-shipment requirements, documentation,
sea freight assistance, working together with some of the shipping line partners that we're very close with, additional transportation from arrival in Nairobi or Kampala by truck, customs clearance warehousing facilities that we all have at our disposal as part of our network. EARH runs hubs along the railway line, most importantly in Mombasa, where we have handling equipment where we can handle both containers and bulk cargo. In Nairobi, where we can also handle and distribute containers, bulk, steel products. And more importantly, a new facility we've just opened in Mukono, which is just outside the city of Kampala, where again we have an ICD, an internal container depot, which is fully bonded and can handle various types of products. And I'll go into a little bit of detail about that facility itself. End-to-end logistics services, just to give you an idea, I mean, there are some customers here who are experts in shipping to East Africa or from East Africa and know some of the challenges that we face. But for those who don't, primarily we're talking about shipments coming from either the Mediterranean Sea or the Red Sea. Down, there are generally two types of sea freight services that run to East Africa. Either a direct service going straight to the ports of Dar es Salaam and then on to Mombasa, or alternatively via transshipment in the port of Salalah in Oman. So generally transit times, we're looking at about, if it's a direct service in the Red Sea, it's probably in the early 20s, 23 days or so to Mombasa. Via Salalah, generally around 33 to 35 days via transshipment. And my sea freight shipping line customers can correct me if I'm wrong, but I believe right now we're looking at about $1,200 to $1,400 per TEU for sea freight charges to Mombasa. Well, I have an indication that the prices are going lower, so this is very good. Thank you very much. Absolutely. Also, again, pricing. People always want to know what sort of prices they're looking at. Port charges, so we have some information here about what you'd pay for port charges in Mombasa. 20-foot container, you'd be paying for domestic cargo going into Kenya, about $100, just over $100 for a 20-foot container. If it's in transit, it's a little bit less than that. This is the charges incurred by the port of Mombasa. And additionally, there are wharfage charges and so forth. So you're all looking at a cost of around about $180 for local containers and about $150 for transit containers. Of course, added to that, some of the transport charges that I mentioned earlier, the rail charges. Again, we believe when it comes to volume, we can be very competitive. And when it comes to the new wagons, we can be super competitive. So we ask you to look at us in sort of two frames, where we exist right now and where we will exist in the next 3 to 4 months. And there'll be a big change, and we believe we will change the market in the next few months. Some of the customers and some of the businesses that EARH handles currently right now, and this tends to be solutions from door to door, so they will provide the handling services at the port, they'll provide the loading services at the port, and they will provide offloading and delivery services together with our partners at the point of destination. And they vary from containers to bulk and various forms of steel, which is a growing industry in the region for us and a growing business sector. Our facility, we have a facility in Nairobi. This is Makongeni Yard. It's a fully rail-served facility. We have understorage, 15,000 square feet of understore warehousing, undercover warehousing, 24-hour security, and it's right in the heartland of the industrial area in Nairobi. So it gives you great access to your customers, both inbound and outgoing. And we believe a very well-equipped facility and has great potential to handle products for the Kenyan market. The new facility we've just opened, I mentioned it earlier, it's in Mukono, which is a facility on the main road coming out of Kampala heading towards the border. It's a fully bonded internal or inland container depot, which means that we'll be providing a non-stop service to this facility. It's run entirely by EARH, our logistics arm, which will give us greater efficiency when it comes to handling products. On site, we have full warehousing. This is a brand new facility, only opened last month. Full handling facility. We can handle somewhere in the region of 4,000 TEUs
per month at this facility, plus an additional space for another 1,000 empty containers. So, for instance, for your shipping lines, potential for export stacking of containers. And it's a phase one of a larger project to try and centralize our operations in the area of Kampala. This is a master sort of artistic impression of Mukono. The phase one is a section which, as you can see under the tarmac, is a container terminal, which is now fully operational and will grow in capacity as the year develops. On the other side, you see some tanks and some silos. We are in the process of developing a more multimodal logistics center, so we will be able to, in the next 18 months, be handling full bulk grain, and in the future also possibly fuel transportation and other services. So the scope for growth in this area for us is endless, really. The facilities will also be providing for our customers and our partners. We'll be providing office space on site so that they can look after either their products or their customers in the case of service providers. It'll be fully served by the Uganda Revenue Authority, which means that you can handle customs clearance on site, Bureau of Standards, so inspections can be done, and banking, so any duties or taxes can be paid on site. In essence, it's a one-stop shop. In addition to this, because of the new warehousing space that we have, which is pristine, brand new, we will be able to offer an additional service, something that we haven't done before in the past. And I've spoken to a few of you who may be interested in this, and that there are Egyptian exporters wanting to enter the market, for instance, in Uganda, but are not entirely sure. Our system and our facility would give you a place where you could bring a 20-foot container, de-stuff it without having to pay any taxes because it's a fully bonded facility, and have your product easily visible to potential customers without you committing large amounts or large investment in terms of stock. So we can act as a shop window for your products. So we can use this place as a hub, and we believe there's great value in that. And of course, as I said before, because of the administrative facilities there are options to actually work out of there and use it as a hub. Lastly, as I mentioned earlier, this is the first of sort of many engagements that we want to have with Egypt. We want to try and grow the business. Due to the COMESA, there is massive potential in the inter-trade in this section. We've appointed the African Commercial Bureau as our agents here in Cairo to act on our behalf, to integrate with some of you so that we don't lose track of where we've been, we don't lose track of the relationships that we've developed in the time that we've met here. And Yasser Simbatia is here representing the African Commercial Bureau, so you can direct any inquiries to him. I'd also like to thank him for organizing this event together with our team here. I think it's been very beneficial for us. And I'll be, and my team are around here, so after this event, we're very open to questions. We're not saying everything is perfect. We've had our challenges and hence the investments we've done in the business, but we believe we're on the right track, and we believe that the very near future is very, very bright for us. Again, thank you very much. Shukran. Thank you.